Evening or good morning. This is relatively short video. In this video, we would like to walk you through some steps to help you better your English skills in general. But we are waiting for the live broadcast to start since there is some delay in the internet connectivity. I noticed that there are lots of students in the university at academic levels, different academic levels, struggle with their English. They think that when they graduate, they would be able to become very good English speakers. Some people think like when they go from level 1 to level 2 to level 3 to level 4, or from stage 1, from being a junior student at the university to being a senior or sophomore at university, that their English will become automatically better. As if you're exposing yourself to different elements that will automatically equip you with sufficient skills and strategies to become better English learner. أو بالعربي كثير من الطلبة على مستوى الكليات يعتقد أنه إذا دخل كلية معينة بتخصص اللغة الإنجليزية وراح من المرحلة الأولى إلى الثانية إلى الثالثة إلى الرابعة، فهو أوتوماتيكيا تحت التعريض المباشر للغة راح اللغة مالته تتحسن، وهذا الشيء خاطئ. This is a misconception. رغم جودة المواد اللي تعطى غالبا في الكليات اللي تركز على تدريب الشخص على إجادة اللغة الإنجليزية، بعض الأحيان هذا الموضوع ما ينجح لأنه الشخص يحتاج يبذل جهد على نفسه. If you are a student and you want to improve your English, learning English is different from studying English. أنه تتعلم اللغة الإنجليزية تختلف عن دراستك للغة الإنجليزية. السبب أنه تعلمك للغة الإنجليزية راح يمكنك من تعلم استراتيجيات جديدة تبني على أساس الاستراتيجيات اللي عندك حتى تحسن اللغة مالتك. حتى تحسن اللغة مالتك أوتوماتيكيا يحتاج تمشي على فد نسق معين. لازم تركز على المايكرو strategies and micro habits that you have، اللي هي المهارات البسيطة حتى تتمكن من التدريب على اللغة الإنجليزية. التدريب على اللغة الإنجليزية ينقسم إلى عدة أقسام. الأقسام الرئيسية هي التركيز على المهارات الاكتسابية اللي هي reading and listening. مهارة الكتابة اللي هي مهارة إنتاجية، ومهارة المحادثة هي مهارة إنتاجية، احنا نسميهم productive skills. هذه المهارات ما تتطور إذا ما تتطور مهارة receptive skill، المهارة الاكتسابية اللي هي listening and reading. اللي يعاني من صعوبة الكتابة، فمعاناتك في الكتابة هي نتيجة لقلة القراءة. The more you read, the better you write. The more you listen, the better you speak. أعيد. The more you read, the better you write. The more you listen, the better you speak. إذن راح نجي لنقطة أساسية. أنا شنو أستمع؟ طبعا استمع إلى الشيء ضمن اهتماماتك، سواء هذا الشيء له علاقة بالأفلام السينمائية، له علاقة بالرسم، له علاقة بالتصوير، له علاقة بالأهوار، له علاقة بالتاريخ. أي شيء عندك باك عليه، عندك اهتمام به. إذا ما استمعت إلى الشيء عندك اهتمام به، دماغك ما راح يستجيب له بنفس الافشنسي أو بنفس الكفاءة اللي يستجيب إلها على أشياء متعلقة باهتماماتك ومتعلقة بمعلوماتك. حاول دائما تكون فكرة على الشيء اللي أنت مهتم به ومن تجي تتابع عليه فيديوهات. هذا راح يكون هو المنفذ الخاص بك للدخول إلى اللغة.
اللغة ميدانها واسع وبها عدة أبواب وعدة منافذ للدخول إلها. أنت مهندس، ممكن بطريقة ممتازة تجيد اللغة الإنجليزية إذا تابعت فيديوهات عن القرصنة الإلكترونية مثلا يوميا لمدة 3 إلى 4 إلى 6 أشهر حسب التدريب مالتك وحسب المدة. إيش قد يحتاج لك تدريب؟ ما راح أقول لك إيش قد يحتاج لك تدريب، لأن هذا يعتمد من شخص إلى آخر. لكن أكو نقطة مهمة اللي هي قاعدة 1%. شنو قاعدة 1%؟ أنت عندك في أجندة عامة، يوميا لازم تحقق 1% من هذه الأجندة اللي عندك. You have to achieve 1% every day. And ask yourself, am I maintaining my level or am I progressing in my level? Am I maintaining my level or am I progressing in my level? If you're maintaining your level, that means you're not making or achieving any dramatic progress in your level. So you have to change the source of your learning. If you're listening to something that might not give you the ultimate optimum benefit in the shorter time, you have to increase that by the course of time or change it. لا تتقيد بفد مصدر معين. Don't restrict yourself to one type of source. There's always a chance that you can get better benefits from other sources. Listen to most of the dialects of English. Listen to Canadian English. Listen to Australian English. Listen to Irish English. Listen to American and British English. Don't feel restricted to one type of accent and dialect. Accents and dialects are not as important as understanding people's minds and trying to communicate with them. So there is a big difference there. النقطة الأساسية اللي أنا دا أركز عليها هو أنه مهارة المحادثة ما تتطور إذا ما تتطور مهارة الاستماع. مهارة الكتابة ما تتطور بالنسبة للطلبة الأكاديميين إذا ما تتطور مهارة القراءة. كمعدل يحتاج تقرأ بين 300 إلى 600 صفحة شهريا أو يقال كتاب. معدل قراءة الفرد يقال أيضا العراقي هي نصف صفحة شهريا أو أقل أو أكثر حسب. أوكي، فإحنا نحتاج نزيد هذه الكمية حتى نكون الكتابة مالتنا أكاديمية. فالشخص اللي يعاني من الكتابة معاناته جاية من قلة القراءة، والشخص اللي يعاني من المحادثة معاناته جاية من قلة الاستماع. Now you need to listen more to train your ear to certain types of patterns so that when you speak, you are understandable, you are comprehensible, you have a better chance of expressing yourself in shorter terms. اللي دا يصير أنه الناس ياخذ المسائل الفرعية جدا ويترك الصميم، ياخذ التركيز على الأكسنت أو الدايلكت ويترك التركيز على الأهمية الكبرى اللي تكمن في زيادة حصيل المفردات، زيادة التراكيب القواعدية اللي احنا نسميها grammatical range. أنه you need to be flexibly communicating with multiple tenses in English so that you become semi-native speaker. You need to increase the number of vocabulary. You need to be able to master various types of tenses in English because that is what is more important and significant to you as a student